Uno munsi turahimbaza uwo munsi kugira ubwa mbere turemeshanye nk'Abarundi. Ubwa mbere tugiheza ibiganiro, wamenga abagwanye baramenje, bakagira n'ubwoba, ukabona ko umenga bagenda barabundabunda. Hanyuma kandi warasanga n'abandi bashigikiye izo leta akaryanisha miryango nabo bagenda barabundabunda bamaramara. Ariko uko tuza turategura uwo munsi, niko tusiguriranira uno munsi, kubera turiko turarya ivyamwa vy'amahoro abo bahizi barondeye. Uno munsi turiko turya ivyo vyamwa twese, tukabirya turi Abarundi bose, Abahutu n'Abatutsi n'Abatwa, ndetse n'abanyamahanga bo mu Burundi. Iyo bariko bararya ivyo vyamwa vy'amahoro, vy'umutekano, n'ingene umwimbu waciye wiyongera, ubu bose bacavuga bati: "Babahizi ni beza." Ni murabo uno munsi rero ba bandi barabademobilize bambaramaza, bakagenda barabundabunda, uno munsi bagenda bahagaze neza. Murababonye ingene baririmba bemye, kuko ubu ivyamwa ico bagwaniye, wa mwana bashaka kuvyara, uno munsi baramuvyaye. Kandi Abarundi bose ata n'umwe avuyemwo, bariko baranezerererwa ivyamwa vyavuyemwo. Ubu Abarundi barazi yuko umuhari CNDD-FDD, abo bahizi batari bagiye kurwanira ubwoko, bari bagiye ku rugamba kugira ngo Burundi buhinduke, bube Uburundi bw'Abarundi, Abarundi bose bategerezwa kunezerererwamwo. Uno munsi rero turahimbawe, kuko uno munsi turasiguriranira neza yuko baba abari banezererewe n'izo ntwaro, baba abari bagowe n'izo ntwaro, twese ubu twarabaye umwe, tunezererewe nuko amahoro yagarutse, ubu tutakiriko turaryana. Ntawozira yuko ako kagwi kari karaboshe Uburundi kamucurujeho igicuruzwa kugira agafate mu mugongo, siwe yabigize. Ndetse n'uwundi nawe vyasinzikaje arabona ko kajya kagwi ariko kabigize. Ikibabaje ni kimwe, ni uko hakiriho Abarundi n'ubu bakirota basubira kubona ko bosubira gucuruza ubwoko mu Burundi kugira basubire kubohera amaboko imugongo Uburundi. Hariho Abarundi n'ubu bakirondera ingene bakwega kwega bakavantara, bagaruke babohe Uburundi, dusubire muri bwa buja twari turimwo. Mugabo kubera hari abahizi, Abarundi bose bamaze kubona ivyo ari vyo, Abahutu n'Abatutsi n'Abatwa bose bakaba bariko baranezerererwa ibi vyiza vyavuye muri urwo rugamba, birahimbaye yuko uno munsi twese tudashobora kwemera yuko abo bakavantara basubira kugaruka kuducura bufuni na buhoro. Birahimbaye.